Hola, su amigo Tommy Mariscal, el de un adorador vive para adorar. En esta hora vamos a, bueno, más bien voy a subir las cosas porque ya que mañana tenemos un evento privado. Llegando del trabajo ahorita, pues vamos a trabajar. Pues me voy a poner esto porque aparte de que hace frío, vamos a ver. Todo está bendito, saliendo la acomodar. Bueno, señores, nos vemos, mi gente bella. Bueno, hoy amaneció lloviendo. Ya vamos a agarrar camino para nuestro evento. Su servidor Tommy Mariscal, el de un adorador vive para adorar, ya listo para agarrar camino. Bueno, acompáñeme. Está bueno, mira te encendió, te alabas a Jesucristo, sale bendecido. Aquí estamos, mi gente. Miren nada más cómo se mira todo esto en una fiesta casi privada, porque aquí están ya los hermanos. En unos 15 años. Vamos a probar nuestro audio un momento. A ver cómo se oye esto. Vamos a ver. Su amigo Tommy Mariscal, el adorador vive para adorar. Sodoma y Gomorra vivieron delante de Dios en maldad. Ese tema, bueno, creo que ya está el audio. Lo que hicimos acá es que pusimos, bueno, un par de bocinas en este salón. Y como va a ser 2 salones, déjame mostrarles. Vamos a ver, acompáñenme por acá. A ver cómo vamos a ir a otro salón, ya que son 2 salones y donde van a ver los invitados. Pues es un gran privilegio. Mire, ya está cerrado, pero ahí está otro saloncito, ahí está otra par de bocina por allá. Bueno, y esta es una iglesia muy grande, tiene 2 salones. Saludos a todos por ahí, todos los que están conectados por ahí. Solamente me conecté para probar el audio y también para saludarles, ¿verdad? Gracias a Dios que pues por este otro evento que estamos cubriendo. Ya saben, tenemos fechas abiertas, tenemos solo escríbame por inbox o un messenger, bueno, como se lo conozca, y pues estamos a la orden, ¿verdad? Muchas gracias. Hoy por ser tu cumpleaños te deseamos felicidades. Ya viene amaneciendo y a la luz del día nos vio. Levántate de mañana, mira que ya amaneció. Fuerte el aplauso para la cumpleañera. Bueno, aquí seguimos. Algún tema que nos están solicitando por acá, el tema titulado El Alfarero. Este tema se está grabando ahorita en el volumen número 5 de su servidor Tommy Mariscal. Este canto se llama El Alfarero. Escuche el mensaje de este tema y suena de esta manera. ¡Aleluya!
conmigo? Dice así. Un día orando. Muchas gracias y nos vemos hasta la próxima.